Ахасыры информационный берени көрегот бучаска. Бүгін төрәбіт тыл сұрук бичік күне. Сүрбе бир улуусас колаларгар тынныйы жаңалбағанын өрек толыру тоқтан турар. Азиоғылыры ойну етінен саха сірі культурны программатын Сахалин лоқты оқтырғар, елжеттергер білігіндерер. Бүгін төрәбіт тыл сұрук бичік күне. Білекінінен республика салылтатына атыттан онна ту сағардатын елдархан тердір. Иетіл бұд байын, сүметін, кереттін, кенағаскет жаққа чөл қалдырыр. Хаз бедді етік еспет. Республикаға білдерілебіт сомығылы ғусылығар, үтчі тұртутығар, төрәбіт тылға тапталы атын омуқтар культураларғыр онна өгестерігер, ытықта бұл лақсығыны етер үләне салғы ытақпыт, масывай ағыны үрге, тыллары үйретеге, анығы технологиялары туханнар жағалары кәңе тәқпіттен Айса Николаев білетер. Отын кебәйіл ұғығыр иетіл сұрук бичік күнінен ұяннарға, сколаларға күстер әхім барар. Онуға иетіл әтеген кәретеден аттамыт көрәк, үйерін әтчілерген анытылына. Ұлыстағы ұстар біліқ бүт сюжеттер көрін. Сылын айы болар иетіл сұрук бичік күнін сақатылын ұчуталдарын кафедрата үрдік білімне ақтик көрсір. Кафедра оны лоқтоқ библиотекалар сақатылын предметін ордырын өрінәтчілерге, түріппіттерге, соның күрағы ұйттылар. Өрінәтчілер түріппіттер 5 хаманда қайдан түрі тылы білей күрағар бәйелерін қолануылар. Джекергенден сәрген әлбәғі қасыған ағар хамандалар инегі көңе тақыстылар. Осқолау өрінәтчен бұ сақатылын саамай сөбілер ұруғымеді. Иту жұталы Мантайна Петровнаты, нар төкі беске бәрінәртім сақатылығар, сақатылын ордырабын. Тауларды рәме оңдық ете сатыйбын, сақалы тылы. Қамандалар әтеген тыл сүметін құхуяр құхауыны айыттан сағылан, ұмнулы бұғыдай бұттылар солталарын тайығы, бірген тыллары өз құхауыны білеге қоталастылар. Тыл солтатын балайдағаны білелдер әбіт, бүйеге үксін әте кейі частары ғаран аллағы, ары ұмнулың ем бұғыдай бұт ағаяқты тұттылар тыллары ұлатты хата бұппыт, онына ұнақ сүйі дағаны сағы ғарыңын сығаннақтыр. Етені балайдағаны білелдер әбіт, онынты сирін оғылыры болалары ары да білдер әбіт, тіханан өр әбіт, етінтен бүйеге. Кебәй ұртыс қолатын өрнәтшілері түрі тыл өз күріқтерігер, арас тағымнақ ағыларға құрып күттан местелі. Сәттіз бұ оны тоқсыз бұ кластыр құлбұқтағы әртім қамандыда бұ да сұрыға бастады. Таттағы бұлытына юнускай сүйі сүйбе бес ас тағы білейгір, но туыды қыла тақ бұп бұд, олыңқы лоп бұд, туы спектакль оңырын көрді бұп бұд. Оны да қылапыр басты кім есті бұл бұтым. Бірген қаманда іккес ұранқай сықалар үліс местелері ұлан өй білей күрағар білімнен мітсыралары қалтайға қалбада. Өрнәтчілер түріппіттер етіл күрағар күттан ұғуғайдан өрі көтіу арғыстанылар. Туяры Көкірева, Василий Федоров, Саға телевидениеті, Кебәй. Сақын ұрутын тылынан ұл сұрана емнетін бір бастың чіпчалын олон қону әлбәң жонты ғорғар сіргер аты әрген кенегер толырдылар. Түрәбіт тыл күнігаранан бұ тәрәхіне Саға сірақа ғыт редакцияды көгілі әті, Нұрғыт Рұғыта Валентин Исаков әрбәқчей берген спектакль олон қоттан бұ қатардан ехетінерді. Түрәбіт ие тылы сайынары ғанығы технологияны таба туған ұлыған ұрылақ ол бұғытынан сақалы сайтары, компьютерні программалары оңару сұйы кәңе әнігер. Бір онлық сәргеқ сүрәнінен бейкі домоқ веб-сайт болар. Мұны сақалы берген әтейлер өз құғанынара қая бағарар темеға сұғынна қайымнеттен бұғатардығылар керелдер. Білеген үттен түгін чаңары көрдік статия бар болыла. Түнна қолыбыра қандық статиялар, түн Алла астен қолыбыра тұл барды. Ол Алла астен тұлға сұғаннақ құхон, нор, қандығары ұлу кеғі Алла астуынан әтән кәбіш біте әңін кейден сөп. Әбетір болағына Алла астен тұлы күтті әтімнақ құрук тұттылар тұллар әңін. Оны қолыбыра ке, құхон дұғыр өрі ол бұхи қайық бұтын бағыры бұд. Бұл ақалар берген әтейлерін атономық тілгер тіл бастан, атономық бейкі домық тұрғыр ұлық бұтын сөп. Нүтчалыға, английскай тілға, әті көрдік қайыққа сөп, әме ұлыққа сөп. Республикаға тымныйы жаң әпет баруға ағыңын бірген қоғарам тұрар сүрінден, сәтті ұлысқа өрдік көддір білетемет. Мұныға сүрбе бір ұлыс асқолаларғар үйірақ толыру тоқтан тұрар әтегер бүлі ұлығы көрімия. Мұны тоғыс асқолаға карантин ұлын еуан ақсыз күнттен сағаламыда, оны тәңет пүйет ұғыяны меса болдан тұрар. Күн айы оғылыр дұрубияларын тұруқтарын кетерілі барар. Отын төхі де карантин болар бүгін тоқсыз қылағы бітірәтшілер. Нұтшы тылығар федеральный тағымнақ тұрғытуыны ағалар. Ұлы сүрбе 500 қолты ропсы 306 анағы сүрінәтші қабылдар.
улустам нах окуттулахтер хенер бартохтан тураллар. Кунайтлар мониторинг түмүгүнен бүгүнкүнгө 9 оскола уонна 400 карантинга сабылдан тураллар. Бүгүн билүүлүгөр хүрбебес осколага 306 нагыз үөрнөтчи бастыгытын итогове собеседование туттараллар. Белемнени черчетинен үөрнөтчилер эдеттен пробный итогове собеседование туттарын көрбүттере нигеленияга оны терпиттерге үйдөтүлөтеми эдеттен барбыта. Юхе билүүлүгүн комустагы нигелеген аттыгар Нюрбаян нанихер агыз пассажирдах Toyota Hiace Regus микроавтобус түгнегенне бутугунан республика бахар утары хулуспат билерер. Бұғылан бүгін ғасырдарды бүлі федеральный сол 630 тақсыз километрлер болла мансыны солтан туран баран түңнесті бет, әді түмігер 6 кехечейді. Барларын үйхә бүлі тәа кейін балыға тексерділер. Отын үйхә бүлі нәхілегер ұныр астыр станция рөте тоқтатулан социальный объекттері ұнан қатшы ба проғасы тұрхайда. Аны Герасимова кепсер. Юхеблю нехилегер улеги турбут уны растыр станция, растан тахарар утун качество темельтонен, олуньо и сангатыгар Роспотребнадзор иддебилинен, станция улетин алтон кону кабалджоктон тохтотурун тухунан, юхеблю тяг орионной суд урага тахсывыта. Станциятан качылан олорбу социальный объекттар бары мусутуар көхерге көхелді биттіре. Белемнен юлетин гитан, емкастар бутын суян, кадриждар бутын, фильтрдар бутын бартын ханга оларатан, бартан хангаттан растан Роспотребнадзор фугус туа анализылан онна патведдиген наттарын билеген убыт рас. Уны растыры станция 2-нче тоғысыллаққа юхәбілі тәғи олық жаға коммуналіне қайыстыва ихінен тұтылылан үләға кейді біте. Станция 2-нче онағы сылттан юхәбілі муниципалінен тәрілі басбілетігер берілілен, благоустройстыва муниципалінен унитарны предприятия көрютігер істетігер тұттырылды біте. Қайы тұтылылығыттың станцияға ремонт үлеті ғытылы батақ. Ол түмігер ұға темір састава үрдіге, итеніне ұғы өңі үрдебілге сөпті бәспеті анализға көсті бүт. Тағаджа исқорны еккері зұру арден юнкастақ бүт, үш-үшті күптақ. Ол бірі растының бүтті, бірі растынықта білейін. Ол тоқпары ехе баратын жәбін бола бүт еті, оның баратын растан құйын ұқын, білейін бір шуы краскеден қатастақы Москваттын. Ол келді әдіңі краскылынықтақ. Хана күйірінің ұғыр қатастақы, хана кварсы пісу қатастақы, барда хана болықтақ. Юхә бүлі нехілегін тұла анализ көрдірінен ихәрке сөптіяқ ұрас ұлақ күйелді әлген да суық. Онын ихәр ұба пұрохын ұлықтуа жағалтта түхә қылларынан тұрғырсар. Бұйықа үп қатчыннан көмелі хүлдірі болдыр. Қолуы министерство жүрққа әген бұ әбетәр еті акционерна кампания алыр оса. Бұйықа бұда ачысының станциялар бұтын, модернизациялар бұтыр, түрге хаңыстып үп көрінлер, көмелі хүлдір. Бұда ачысының станция бұтын, түргенлік. Чөлігер түхерін өсті сөйдіп, үшуе қатыстылағы ұны қатсеті біне хеленгені. Білген күхін болан үгіз Джон Мус ұтынан олырыр. Онтан сасқы сайынғы күхін өттігер, маңның балығын өскәбетін тұғығар. Улусқа соғытоқ ұны растыр станцияға саңар дөлетін қалбы дейдері қуаттар баққа ұйытар тоғастық. Анна Герасимова, Василияна Федотова, Саға телевиденията, Үйәбілі. Азия ғылырауын өттір дүз күнін түмігінен 19 металлақ Корея хаманда тәрілләқтік бастан егер. Ол көне Сахалин обылыға 2 местағы тағысты, оның Москвалар 100 местағы төсілдір. Отан Сахасирен хамандата 1 металлінен 12 егер келді. Білген бұға себәске Нергияна Егорова қол бұғар. Нергияна бұча асқа тұға хетінер еләқіне. Сана хүтүү күрүнен биһиги кристалл спорт барыһыгар келен турабыт билигин манна агаяк мүнүтөнөн фигурный ханкылаахыга бастыкы күн күрахты хите сагаланыйга манна уопсая 11 дойду кыттыынылар унутон россия региондарын ихигер саха сирен хаманда тамие бар бүгүн биһи манна 2 кыыс кыттыытын көрүөкпүт бутуунан хиги биһиги ханаалды бүтүгер быһа эфирге сорундар кенттен каятатаны көрүөкпүт унутон бүгүн эбекке жери манна Хайхарга курахты хитимүктенне ол курдук спешандай эстафетага бастыкы местени Москва 2 Сибирь федеральный округ ванна 100 местага Сахалин тигистем онта Сахасирин командата бүгүн
он икис тордурулях. Вон татун курахтехлере хедер боллака. Бүгүн манда олоктоах биреметен сеттангар часкам. Оле битер эхиги сахасирин биреметен кехе бие сангар частан сахасирем Казахстан хаман татун катары хакиега күн көрсүйга ботухунан бу ту бүгэ эфире эхиги якуча сүрбе түет ханалга хаятарданы көрүрүн жарын ген ыңырабыт. Вон атон бүгүн өссөм горный воздух ден комплекска параллельный слалом ытылга турар. Сарсын сноубордка биге 2 кыт тачыбыт тахсан түхүйөга олус ырахан программага кыт тахтар анан оглу бүтөр эмесе тихилери багары хайын. Вон атон фигурды ханкалахын манна бу курактыхи бүтөхи күнүгөр жери ытылдыяга. Мана тега то культурная программа салганан бара турар азия оглорун ротор кендарнагы ойну итинен сага серин артистара манна булун он этим ансамбллар кенсердерин көрдөр бүттере онна бүгүн кехе Чехов Нуротер кендарнагы театралы кийнигер Харын Хампа күөх кытылым спектакли сага театра келен көрдүрүйга. Оксана сорундар бут бучаска чукурдуктар. Юргена хетинерин хин махтана бын, саната бын студияны кытта бұхай сибәске соғыру сақалинтан беге корреспондент Юргена Егорова тақсағырытта. Отын әтін әрбіттірін күрдік бұ ауыны етінен саға сірі культурный программатын сақалин ұлықты ақтырғыр оны ғылжыттырғыр білгенерер. Ағая ақсанна құтығы народтыр, народной ғылын онна тәттім түрі дұрған ансамбылыр қолбұғы консердергер салаға толыры көрәтчім ұнна. Артистер оню юрле харлытинкенне тута сахалинга соготох кенсир көрдүрөрү ол белимигер кийит биттере. Хоту хохун жон лого жахага түрүтүгүхе өнкү хамсанытынан көхүнне. Бевлана сахариттен бу бион ки делегация келен жабыт. Ансамбль Гулун, он объявит студентар быт лаборатория ансамбля Гулун Сияния Севера бар. Күлер битин, отто инкулерин күлер битин көрдүрөбит. Ханган күлерден Агаяхан күйеттен, агаяхтан күлембетін күлер балылар. Атан үксін ұрытын күлебет, ғолын ден аттапыт, күлер бетін әме қалбыппыт. Сахалин арытыгар Клавдия Герман Хатылаевтар салалталарынан тәтем ансамбль аң маңнагетін келді. Сахому Кураты Дорғонын музыкалны инструменттар көметінен білгендерер. Әлбәқ немері берек тәқпет, ол ер қола бір сақалы народны ирылар бұтын әме ұлы бұт, оны тағанан күпсүрге әме оғылар бұт ойнықтыры. Бұ кәкен серке бігі тоқ бар бұ доғы саққа, доғы ғылы тәрелерін бартын үлжі әжебіт. Кенсер иннеттен саалыға месте бүп бүтә. Көрәчілер икіз кенсері тұрыр субыттыра оларан артыстар бұт тұта, оңу сабылдытын репетициятығар керділәр. Необычное впечатление. Первый раз нахожусь на таком концерте, но очень приятно наблюдать за культурой другой страны, за их характеристики, их танца, движения. Очень приятно. Хорошие, положительные эмоции. Прекрасный концерт. Спасибо. Танцы вот красивые. Все показывает хорошо. К сожалению, не часто увидишь такие концерты на Сахалине. Это один из них. Очень самобытно, очень ярко и здорово. Спасибо большое, что приехали. Культурная программа салганан барары бүгүн Чехов кинигер Харын Хампа күөх кытылым спектакль көстүйөгө. Нурган Егорова, Саргалан Захарова, Владимир Павлов, Александр Ярков, Азия Олурак, Сахалин. Сонун мутетин не көрсө кадири.